Пахчи хӑрса ларасран шывпа сапсах тӑрар-и, пӗрне-пӗри манасран ҫыру ярсах тӑрар-и. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнери ӑшӑ та ҫунатлӑ ҫырусем патне куҫар. Пирӗн атте Анатолий Егорович Федотов Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑл вӑрҫӑ ачи. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайсан амӑшӗ виҫӗ ачапа тӑрса юлнӑ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Пирӗн атте ҫамрӑкран ӗҫлеме пуҫланӑ, плугарь пулса трактористсене пулӑшнӑ. 1957 ҫулта вӑл вӗренсе тракторист правине илме пултарнӑ. Ун хыҫҫӑнах Упамсари Красная Поляна колхозра ӑна Беларуҫ тракторпа ӗҫлеме шаннӑ. Ӗҫре тӑрӑшуллӑ пулнӑ, преми илме пӗрре мар тивӗҫлӗ пулнӑ. Аттен наградӑсен йышӗнче коммунизм ӗҫ ударникӗ, вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑхӑн ударникӗ паллӑсем, ӗҫри хастарлӑхшӑн медаль, социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи паллӑсем пур. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн колхоз парнеленӗ туристла путевкӑсемпе ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулисене кайса курма тивӗҫ пулнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен юлашки ҫичӗ ҫулне атте колхозра инженер-механик пулса ӗҫлерӗ. Атте 1960 ҫулхи юпа уйӑхӗнче салтак атти тӑхӑнма тивӗҫ пулнӑ. Хӗсметре те хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ патне тав ҫырӑвӗ ҫитни ҫакна ҫирӗплетет те. Салтакран отпуска киле килме пултарнӑ вӑл. Грамотӑсем паянхи кунччен упранаҫҫӗ. Виҫӗ ҫул та виҫӗ уйӑх пулнӑ атте хӗсметре. Аттепе анне ҫемье ҫавӑрса пӗрле пурӑнма пуҫлани 60 ҫул ытла. Виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса пӑхса ӳстерчӗҫ вӗсем. Ывӑлӗсем механизаторсем, хӗрӗ вӗрентекен. Эпир аттепе аннене питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Аттене 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан салмаса ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, канлӗ ватлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ачисенчен, мӑнукӗсенчен, тӑванӗсенчен хисеп, савӑнӑҫ курмалла пултӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, вунӑ мӑнукӗпе кӗрӳшӗ кинӗсем, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ тӑхлачисем, ытти тӑванӗсем. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, укӑлча умӗнчи улӑхпа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пӑла тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, пӗр салху, пӗр хавас юрӑсем. Пӗр савӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калам кӗвӗсем. Пӗр савӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калам кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсе. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсе. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмер, шурӑмпуҫ савать ҫутине, тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнтаракан. ҫавӑрмасть. Юратмастӑн пулсассӑн каҫар, ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть. Таврари пикесем сахал мар, ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть. Таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса Кукӑль чапумне кӗҫӗр килсен. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса Кукӑль чапумне кӗҫӗр килсен. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса Кукӑль чапумне кӗҫӗр килсен. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса Кукӑль чапумне кӗҫӗр килсен. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Кукӑль чапумне кӗҫӗр килсен. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Кукӑль чапумне кӗҫӗр килсен. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ телевидени ӗҫченӗсем. Эпир сире паян хамӑрӑн чунтан юратнӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, ытарайми аттене, ӑшпиллӗ кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче пурӑнакан Александр Петрович Макарова паллӑ кунпа, 60 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлама ыйтатпӑр. Ҫак хаваслӑ кун пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑра аслӑ вӑрманта кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, куҫ тулли телей тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал. Виҫесӗр савӑнӑҫ, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пирӗн юратнӑ мӑшӑр, атте, кукаҫи, пичче, тете Елчӗк районне кӗрекен Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳссе халӗ те ҫак ялтах пурӑнать. Вӑл 37 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Икӗ хӗрӗ те аслӑ пӗлӳ илсе ҫемье ҫавӑрса тӗрӗс ҫулпа утаҫҫӗ. Юратнӑ аттеҫӗм, мӑшӑрӑм. Сан пек ӗҫчен, хастар, тарават, пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ ҫын питӗ сахал пулӗ тӗнчере. Кирек мӗнле ӗҫ те сан аллунта вӗресе тӑрать. Ӗҫ кунӗ е кану кунӗнче нихӑҫан та ӗҫсӗр ларма пӗлместӗн эсӗ. Ытарайми ҫыннӑмӑр, эсӗ пуррипе эпир телейлӗ. Эсӗ, лайӑх кил хуҫи, йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр шанчӑклӑн малалла утӑмлакан ҫын, ӗмӗт-тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хавхалантаракан ҫын. Хӑвӑн ырӑ кӑмӑлна кура пурнӑҫу малашне те пархатарлӑ пултӑр. Тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Санра эпир куллен туякан чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, вашаватлӑхпа ҫын хушшинчи хисеп нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке сана юратакан тата хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эпир сана чунтан юратни, хисеплени, телей те савӑнӑҫ, ырӑ вӑй-хал кӳрсе тӑтӑр. Ытарайми юратнӑ аттеҫӗм, мӑшӑрӑм, нихӑҫан та ан ватӑл, ан кулян, ҫулсем иртнишӗн. Эсӗ ҫак ҫут тӗнчере пулсассӑн эпир пуринчен те пуян, телейлӗ, юрататпӑр сана чунтан хисеплетпӗр, эс пуртан савӑнатпӑр, Турра тав тӑватпӑр, сан умӑнта пуҫ таятпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Эс пурри пирӗн пуянлӑх, эс пурри кил-ҫурт тӗрекӗ, эс пурри чӗре ӑшши, эс пирӗншӗн чи хакли. Хӗрӳллӗ салампа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, тӑхлачӑшсемпе хӑтӑшсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑкла паян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун. Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун савӑнӑҫпа. Сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗнпур ыр тӑван. Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Кашни эрнере тухакан сирӗн передачӑна юратсах пӑхатпӑр. Эпир те сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аттене, ӑшпиллӗ кукаҫипе асаттене хисеплӗ хӑтана, Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче пурӑнакан Александр Сергеевич Потапова паллӑ кунпа, 71 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1946 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ҫемьере вӗсем тӑватӑ ача пулнӑ. Шел, хальхи вӑхӑтра Римма йӑмӑкӗ анчах пурӑнать. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене ачаран ӗҫе юратса ӳстернӗ. Атте мӗн пӗчӗкрен лашасене юратнӑ. Ҫичӗ-сакӑр ҫулта чухнех колхозра ҫурӑлми лартнӑ, йӑранне чӑрнӑ. Кӑларнӑ вӑхӑтра Иван йыснӑшӗпе пӗрле лаша ҫавӑтма ҫӳренӗ. Вӑл нимле ӗҫрен те хӑраса тӑман. Ялти вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн тӑван ялта нумай ҫул конюхра вӑй хунӑ. Хӗллехи вӑхӑтра фермӑра выльӑх пӑхакан пулса тӑрӑшнӑ. Ҫулла вара кӗтӳҫӗре ӗҫленӗ. Ялта салтака каякан ҫамрӑксене юрӑ сӑмахӗсене вӗрентсе лашапа урам тӑрӑх ярӑнтарнӑ. 1974 ҫулта Александр Сергеевич тӑван ял хӗрӗпе Лидия Петровнӑпа мӑшӑрланнӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Пирӗн анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра тӗп бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Аттепе анне пӗр-пӗрне ӑнланса икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, вӗсене ура ҫине тӑратнӑ. Пурте мӑшӑрӗсене тупса ҫемье ҫавӑрнӑ. Аслӑ хӗрӗ Алена ача-пӑча садӗнче воспитатель пулса ӗҫлет. Вӑтам хӗрӗ Марина районти поликлиникӑра медицина сестринче тӑрӑшать. Кӗҫӗн хӗрӗ Татьяна шкулта ӗҫлет. Ывӑлӗсем Сергейпа Алеша пӳрт-ҫурта илем кӗртес енӗпе вӑй хураҫҫӗ. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗҫ ветеран ятне тивӗҫлӗ пулнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те аттепе анне алӑ усса лармаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Вунӑ мӑнукне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн атте хисепе сумлӑ ӗҫӗпе, таса та тӳрӗ чунӗпе, сӑпай та вашават кӑмӑлӗпе тивӗҫнӗ. Мӗн ачаран ҫӗрӗвҫӗпе пиҫсе йывӑр пурнӑҫ тутине пӗлсе ӳснӗ вӑл. Аттене малашнехи пурнӑҫра кӗрешӳ ман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хӑват, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Хурлӑх санран аякран пӑрӑнса ирттер. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Юрататпӑр сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачӑшсем. Ҫурави ҫинче кам мӗнле ларса пырать, Пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шалтӑр-шалтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шалтӑр-шалтӑр урапи. ҫӑмӑл мар. Манар марах те пилӗни, лав ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Людмила Владимировна Воробьевӑна 51 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл Тӑрӑн ялӗнчи шкултан лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухнӑ. Шупашкарти экономикӑпа технологи техникумне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен Патӑрьелӗнчи ҫӑкӑр заводӗнче бухгалтерта ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах Исток агрофирмӑра вӑй хунӑ. Паянхи кунччен ҫак ӗҫре тӑрӑшать. Владислав Петрович мӑшӑрӗпе виҫӗ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ Людмила Владимировна тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Ӗҫре ҫитӗннисемшӗн аннене пӗрре мар хисеп хучӗсемпе чысланӑ. 2020 тата 2021 ҫулта вӑл чи лайӑх экономист-бухгалтер ята тивӗҫнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министерствин Тав хучӗ те пур ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн. Хӑйӗн ӗҫне пӗлсе юратса пурнӑҫланине ҫирӗплетеҫҫӗ ҫак наградӑсем. Ҫак сумлӑ юбилейпа чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине, палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Тавах сана килӗшнине упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗрришӗн. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ пул. Юрататпӑр сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Чунтан хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр. Аннемӗр, уншӑн ан кулян. Ӑш кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр. Пулсамччӗ пирӗнпе ялан. Ӑшӑ салампа чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннисем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑр пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чыши, Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе куллен пуятпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире. Анне кӗтет ялан ҫут тунсӑхпа. Анне сана курма киле васкатпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑм сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Аннеҫӗм, ӳстернӗшӗн тав сана. Эс пуш хирти ҫӑлкуҫ, эс ҫутӑ ҫӑлтӑр. Асрах упратпӑр пиллӗ сӑмахна. Сан пурнӑҫра телейлӗ кун ҫеҫ пултӑр. Аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, пӑянӑма, тӑхлача, инкене, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта ҫуралса ӳснӗ Зинаида Ивановна Живовӑна ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчи 80 ҫулхи юбилейӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей, пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур лайӑххи саншӑн пултӑр, сӑн-питӗнте яланах йӑл-кул ҫиҫтӗр. Тавах сана пуриншӗн те, килӗшне упранӑшӑн, тараватлӑхушӑн, пире ӑнланӑшӑн. Паллӑ кунпа саламласа ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. Кил-йышра юрату хуҫалантӑр, ӑнӑҫу килӗшӳ савӑнтартӑр. Пурӑн ӗмӗр чирлемесӗр, Турӑ патӑр ыр кун-ҫул, ҫут хӗвел пек йӑл кул эсӗ, яланах телейлӗ пул. Ҫуралнӑ кун сан юбилей, чунтан сунар эппин телей. Телей вӑл сывлӑх, ӑнӑҫу, сан пурнӑҫ пултӑр пыл та ҫу. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, ашшӗ вӑрҫӑран таврӑнайман, амӑшӗпе ӳснӗ. Анне ҫичӗ класс пӗтерсен Владимир тӑрӑхне торф кӑларнӑ ҫӗре каять. Унта ҫулталӑк ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑнать. Тӑватӑ ҫул чӑх-чӗп ферминче ӗҫлет. Ҫӗньял каччипе Михаил Алексеевич Живовпа паллашса ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Ҫамрӑксене Чӗмпӗре яраҫҫӗ. Унта анне дояркӑра, атте скотникра тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш ача ҫуралсан ҫамрӑксем яла таврӑнаҫҫӗ. 1972 ҫулта пӑру ферми уҫӑлсан аттепе анне унта вырнаҫаҫҫӗ. Анне пӗчӗк пӑрусем патӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫлерӗ. Атте скотникра тӑрӑшрӗ. Шел, тивӗҫлӗ канӑва тухса ӗлкӗреймерӗ, пиртен уйрӑлса кайрӗ. Эпир тӑххӑрӑн пӗртӑван ӳсрӗмӗр. Шел, виҫҫӗшӗ пиртен уйрӑлса кайрӗҫ. Таймапуҫ аттепе аннене пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, ҫын тунӑшӑн, пирӗншӗн ырми-канми вӑй-халне шеллеменшӗн. Халӗ эпир пурте ҫемьеллӗ, хамӑр та анне, кукамай, асанне пултӑмӑр. Анне 15 мӑнукӗпе, 14 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнать. Аякрисем пулӑшма килсех тӑратпӑр. Халӗ Сергей шӑллӑмпа пурӑнать, алӑ усса лармасть. Чӑлха нуски те ҫыхать, мӑнукӗсемпе савӑнать. Выльӑх-чӗрлӗх те усраҫҫӗ, пире ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Аннен сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ. Тӗрлӗ медале тивӗҫнӗ вӑл, ӗҫ ветеранӗ ята та. Ҫавӑн пекех ҫӗртме уйӑхӗнче 11-мӗшӗнче Валя хӗрӗн, 21-мӗшӗнче Аслӑ Таня кинӗн, 25-мӗшӗнче Витя, 29-мӗшӗнче Саша мӑнукӗн ҫуралнӑ кунӗсем. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Аннене саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачисем, кӳршисем, ытти тӑванӗсем. Анне. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр-аннене чӗрӗ чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар-аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр-аннене чӗрӗ чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Пирӗн хисеплӗ те юратнӑ ҫыннӑмӑр Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун Шупашкар хулинче пурӑнакан хӗр чухнехи хушамачӗ Зыкова, хальхи Волкова Лидия Пахомовна ҫӗртме уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче 1951 ҫулта ҫуралнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ялти хисеплӗ ҫынсем пулнӑ. Ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫленӗ. Ултӑ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Лидия Пахомовна ҫемьере тӑваттӑмӗш хӗр пулнӑ. Ялти шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн хулана ҫул тытнӑ. Патӑрьел каччипе Василий Павлович Волковпа паллашса ҫемье чӑмӑртанӑ. Икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Нумай ҫул суту-илӳ ӗҫӗпе ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Паянхи кун мӑнукӗсемпе киленсе, савӑнса пурӑнать. Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн Лидия Пахомовна пирӗншӗн, ялтан хулана пӗлӳ илме килекен ҫамрӑксемшӗн пуриншӗн те иккӗмӗш анне вырӑнне пулнӑ. Пурне те кӗтсе илсе, хӑй ҫумне илсе ӑс парса пулӑшса тӑнӑ. Юратнӑ Личук аппа, эпир сан мӗнпур тӑванусем сана ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ каласшӑн. Турӑ панӑ кашни куну савӑнӑҫ парнелетӗр. Санӑн сӑн-питӳнте яланах ӑшӑ йӑл-кулӑ вылятӑр. Ҫумра ҫывӑх тӑванусемпе юлташусем пулччӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа телей яланах ҫумра ҫӳреччӗр. Ҫын ҫинчи хисепе нихӑҫан та ан чактӑр. Ырӑ кӑмӑлу, тараватлӑху ан иксӗлтӗр. Тата нумай ҫул хушши пире савӑнтарса пурӑннисем, сумлӑ 70 ҫулхи юбилейпа саламлаканӗсем, мӗнпур пӗртӑванӗсен ачисем хӑйсен пысӑк ҫемйисемпе, йӑмӑкӗ, шӑллӗ, кинӗ тата мӗнпур Щека Бахом йӑхӗсем. Утса чупса пынӑ чухне сахалтарах такӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухар. Пулӗ-мулӗ ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗ тем кӑтартӗ ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан пӳлме хисеплер те юратар. Ачисемшӗн ҫеҫ шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Мӑнуксемпе савӑнтарар манас марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Утса чупса кайнӑ чухне тӑван патне хӑнана. Пыл сӑрине лайӑх кӑмӑл пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Савни патне кайнӑ чухне чечек ҫыххи пуҫтарар. Кашни кунах ӑш сӑмахсем юратӑп тесе калар. Кам пӗлмӗ-ши юрату вӑл пурнӑҫра пӗрре килет. Хыттӑн уҫҫӑн юратсассӑн пурнӑҫра телей килет. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене, ытарайми тӑвана, Патӑрьел районӗнчи Красноармейски ялӗнче пурӑнакан Алина Львовна Ивановӑна 50 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1971 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Мышовсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Шкул хыҫҫӑн пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр аслӑ пӗлӳ илнӗ. Колос колхозра бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Халӗ ваттисен ҫуртӗнче вӑй хурать. Обществӑлла ӗҫре те питӗ хастар. Суйлав вӑхӑтӗнче председательте тимлет. 30 ҫул килӗштерсе пурӑнакан Владимир Витальевич мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗр ӳстереҫҫӗ. Ольга аслӑ хӗрӗ Патӑрьелӗнчи тӗп больницӑра терапевтра ӗҫлет. Татьяна аслӑ пӗлӳ илет, кӗҫӗнни Анастасия шкулта вӗренет. Ҫак сумлӑ уявпа чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн ыр сунса аслӑ вӑрманта кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей, вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тавах сана килӗшни упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ пул. Юрататпӑр сана хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр, аннемӗр уншӑн ан кулян. Ӑш кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр, пулсамччӗ пирӗнпе ялан. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗ Ольга, Татьяна, Анастасия тӑванӗсем. Ҫӗр чӑмӑрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар. Ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрҫкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Анат Тимӗрҫкасси ялӗнче пурӑнакан хаклӑ хӗрӗм, мӑшӑр, анне, кукамай, йӑмӑк, аппа, тӑхлач, тӑван, ӗҫтеш Нина Васильевна Николаева ҫак кунсенче 55 ҫул тутарчӗ. Нина Васильевна ҫамрӑкранпах пӗр улшӑнми Росгосстрах компанире страхлакан агентра тӑрӑшать. Хӑйӗн ӗҫне пӗлсе юратса пурнӑҫлать. Ытарайми те чун савнӑ ҫыннӑм. Эсӗ ахальтен мар ҫут ҫанталӑкӑн илемлӗ тапхӑрӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Тавралӑх чечекре, ем-ешӗл ҫут ҫанталӑкпа киленес те киленес килет. Пӗр шелсӗр хӗртсе пӑхакан хӗвел чуна ӑшӑтать. Аннеҫӗм, эсӗ те ҫак илемлӗ кун пекех чуну питӗ ырӑ. Паян вӗрекен варкӑш ҫил пек уҫӑ. Пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлетӗн, пулӑшма тӑрӑшатӑн. Эсӗ юратнӑ хӗр. Феврония Ферапонтовна аннӳшӗн хыпса ҫунатӑн. Ун патне час-час ҫитме тӑрӑшатӑн. Эсӗ юратнӑ аппа тата йӑмӑк. Санпа кирек мӗнле ыйтӑва та сӳтсе явма, чуна уҫса калаҫма пулать. Эсӗ юратнӑ мӑшӑр, чунри мӗнпур ӑшӑлӑхна, тӗнчери чи ҫепӗҫ те ырӑ туйӑмна Алексей Николаевич мӑшӑрна парнелетӗн. Кирлӗ чухне сиплӗ сӑмахпа йӑпататӑн, килӗшӳне упратӑн. Эсӗ чи юратнӑ анне, хӗрӳсемпе ывӑлушӑн лайӑх тӗслӗх пулма тӑрӑшатӑн. Вӗсем саншӑн ҫӗр чӑмӑрӗнчен те пысӑкрах савӑнӑҫ. Аннеҫӗм, санӑн пысӑк чунунта пытаннӑ пысӑк ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Сывлӑху хурҫӑран та ҫирӗп пултӑр. Пурнӑҫ вӑрӑмӑшӗ мӑнаҫлӑ Атӑлпа танлаштӑр. Ӑнӑҫупа телей яланах юнашар ҫӳреччӗр. Санӑн пурнӑҫ ҫулне паянхи пек янкӑр пӑхакан хӗвел ҫутатса тӑтӑр. Турӑ упратӑр сана. Салампа амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем, мӑшӑрӗн пӗртӑванӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, тӑхлач хӑтисем, тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем, кӳршӗ-аршӑсем. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейӗн, пурӑнар ялан тату. Куҫусем вут-хӗм сапатчӗҫ, чӗрене тыткӑнласа. Шӑпчӑксем хитре юрлатчӗҫ, юрату телей сунса. Кашни каҫ сана кӗтеттӗм, тухса вӑйӑ картине. Утсӑмӑр чупса ҫӳреттӗм, шӑвараттӑм лилине. Утсӑмӑр чупса ҫӳреттӗм, шӑвараттӑм лилине. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Ҫутӑ уя ҫут хӗвеле савӑнса юрла чӗре. Шур чечекшӗн хӗпӗртере, ялан лартӑр ҫеҫкере. Ик ҫуна сарса ямашкӑн шанчӑк патӑн пурнӑҫра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑра Канаш районӗнчи Йӑлмачча ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валерий Романович Петрова 60 ҫулхи юбилей ячӗпе ырӑ сунса саламлама васкатпӑр. Валерий Романович 1961 ҫулхи июнӗн 20-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 1979 ҫулта ҫар хӗсметне кайнӑ, Афганистана лекнӗ. 1981 ҫулта январӗн 16-мӗшӗнче аманнӑ. 1981 ҫулта ҫурла уйӑхӗнче Елена Михайловнӑпа мӑшӑрланнӑ. Ҫулталӑкран вӗсен Татьяна хӗрӗ кун ҫути курнӑ. Вӑл халӗ Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче ӗҫлет, майор. Роман ывӑлӗ усламҫӑ, хӑйӗн ӗҫӗпе тӑрӑшать. Тӑватӑ мӑнукӗ Егор, Саша, Никита, Данил кунсерен Валерий Романовича савӑнтараҫҫӗ. Юбиляр пур ӗҫре те хастар. Куҫ курманнисен обществинче тӑрӑшать. Пӗр ӗҫрен те пӑрӑнмасть, ӳркенсе тӑмасть. Валерий Романович Петрова сумлӑ уявпа чӗререн саламлатпӑр. Таса сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, ҫутӑ телей сунатпӑр. Пӗр шикленмесӗр, хур курмасӑр, чирлемесӗр нумай ҫул пурӑнсам. Ҫут шуралнине ҫут кӗмӗлпе танлаштарса ӑраскал керменӗн ҫирӗп никӗсӗ ҫинче шанчӑклӑн тӑма тату та тулӑх пурнӑҫ пултӑрах санӑн. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл куллу, телейлӗ пултӑр пурнӑҫу. Салампа Еленӑпа Геннадий, ачисем, мӑнукӗсем, хытӑ тӑхлачисем, кӳршӗ-аршисем, хӗсметре пӗрле пулнӑ юлташӗсем. Шӑпӑн-шӑпӑн кашлаҫҫӗ касем, Атте лартнӑ хитре йывӑҫсем. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем, Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Чӑштӑртатрӗ ҫӑра ҫулҫӑсем, Хӑй патне тӗнченеҫҫӗ вӗсем. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Шывланаҫҫӗ куҫсем хураланса, Аттене чунтанах асӑнсан, Ун сӑнарӗ тухать куҫ умне. Вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ун сӑнарӗ тухать куҫ умне. Вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Сӗртӗнеҫҫӗ пите туратсем, Йӑпатасшӑн мана пуль вӗсем. Каҫарсам эс аттеҫӗм мана, Манас ҫук эп сана нихӑҫан. Каҫарсам эс аттеҫӗм мана, Манас ҫук эп сана нихӑҫан. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Мана тин, мана тин ҫӑкисем. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Мана тин, мана тин ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Мана тин, мана тин ҫӑкисем. Мана тин, мана тин ҫӑкисем. Мана тин, мана тин ҫӑкисем. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ, тӗшӗллӗ, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫынсене салма сӗтӗр пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.